Nuté růže mezi slovami. Vrátíš sa ešte z dlhej cesty? Polozamdletý život, chrobáky pod kôrou spadnutého stromu, strach z krokov sveta rána. Naraz vyjdem z domu a v blízkej diaľke ho uvidím kráčať, ešte to neviem. La bocca di una rosa strappata tra le parole torni ancora dal lungo viaggio. La vita svenuta a metà, gli insetti sotto la scorza dell'albero caduto, la paura dei passi del mondo del mattino. Di colpo uscirò dalla casa e nella lontananza vicina lo vedrò camminare. Non lo so ancora. In the upper room, oh Bože, doteraz si ma držal celý život, v nezmyselných platonických láskach, v žiarlivosti, v zradách mojich cudzích. Zaslúžim si až teraz jednu vetu. Pozerám sa z okna a hovorím si. Milá, pozeraj sa dobre. Tam stojí muž, ktorého miluješ. Na pevných ušľachtilých nohách moje štíhle sa vždy len znášajú nad zemou. Otvára priestor pre batožinu strieborného auta v rozžiarenom júlovom poludní, netuší, že sa pozerám a myslím si tú vetu. Nohy sa zachvejú, fatamorgána v trblete blanitých tuhých listov, ako chlpky pohlavia pred milovaním, krátko a hlboko sa nadýchnem, nechystám sa nikdy, nikde byť nadlho, tu možno asi áno, Igorovi, júl, 8. september 2010. In the upper room, oh Dio, finora tu mi hai fatto vivere gli amori platonici senza senso, la gelosia, i tradimenti miei e degli altri. Mi sono meritata solo adesso una frase. Guardo dalla finestra e mi dico, Mila, guarda bene, lì c'è l'uomo che ami. Le gambe forti, le mie snelle, sempre aleggiano al di sopra della terra. Sta aprendo il cofano di una macchina argentata in uno splendente pomeriggio di luglio. Non intuisce che guardo e penso questa frase? Le gambe tremano. Una fata morgana nel bagliore delle spesse foglie membranose, come pelli del sesso prima di far amore. Faccio un respiro breve e profondo. Non ho intenzione di trattenermi, mai, e da nessuna parte. Ma forse qui, sì. A Igor, 8 settembre 2010. Grazie a Isabella, grazie a mia traduttore Miroslava Valova.